everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o kha khai nang joto kaham tongnai hinwi. Hinkhe ang bo kaham no, hinkhe norok ano ready wngjak nugwi tongnai, hinkhe ang tini bo jaga thangnai. Norok bo nugwi mano no, hinkhe ano comment o sabai suka, o chwrai sabo, o chwrai sabo, hinkhe norok tini nugwi mano no bo sabo, and chwng tak bono twina thangwi tongo, hinkhe bo jaga thana nai, abo norok nugwi mano, nai tongnai ani video puila simi paithak. Bo tini thangnani bagwi onek no excited wngjak. Nwng thanda muchung kha, thana muchung ya sala? Thana muchungo? Kwtwi kwbang mankha gw thana muchung kha ta tabuk khe sala. Hinkhe yang sini gari bo phaikha, tabuk hinkhe chwng nokhor sinai. Nana ta tarik thani. Bono chocolate kaisa kaisa kari chari twlang di. Bini nana khe ta tarik tongkha. Thangna sadi. Thangkha. Tak se. Yang khe sini gari malik. Nai bini gari pura kwtal jang jang swkang wasan paina hamani. Ako rang gwnang rok paisinai bele. Chwng hai gorib borok si paimaya na pa. Hingke tabuk hingke chwng Agartala thangwi bini moi kotor songno twlangwi thangsinai. Tei mo jora se phaikha Khoipuro gas tai tongo bini mama hingke. Omo se bokhorok muhimjagwi phataro se twima phaisio. Takhe bukhuk chakrok tongo bo bokhorok muhimjakmani bagwi. Kwbangno nai. Ha? Kwbang naio. Hingke tongmani bagwi lemon juice se ma nungsio. Ang khe free nung to. Yang khe free bo, bo khe. Osino bohok thanda, wngwi kha bohok tungkhlai tongmani hok hok wngwi. Naharo, problem thang. Hingke yang bini mama bai kwnwi kwbai tonglaio, hingke ang bo gari kaimaya kwbangma nukha hingke no ani bo ulta phaio. Abo khe ang khe khel se khaimani abono. Hingke tabuk hingke chwng town o to sok paikha. Haiphano oro kam nangma bagwi kisa ma bathakha. Hingke naidi o borok masa yani koi khe. O dustbin thaichuk khosok se chai tongo. Nahadi. O borok o dustbin hamyani thaichuk khosaui sai sai se abono se chai tongo. Hingke naidi oro bwswk kachara khibjak pura chwng chamani nungmani joto hamya se oro khibjago. Wngkhe bo jani tei se newspaper naharwi se amoni tei se bukhuk rok huwi ama nugwi mano swkang bono. Swkang KFC ma bai thangma bagwi tini bo bini amoni bagwi tangna hinwi o tak phano muitu pokya kho. KFC rok oro khaimani waiting khe hwnkhe ba yang photo bujaknani bagwi nai tonglai eko chapri chindolo chapri rok tongo eko kwnwi chapri. Nwng bo da chapri? Ha? Nwng bo da chapri? E mai khuimani burger se KFC o habwi ma nasio ke chwraini bagwi bo manwi nakha tabuk se chwng town ni nokhorna nai tongo. Birthday songwi chana hwnjak ma ta. Paper rok se ma twiyo kwbana bagwi. Khe tabuk hinkhe chwng cake dukano phaikha tangwi hinkhe tini hinkhe bini birthday abagwi chwng cake paitlang sinai bini masong paituri hin chwng kwbang oro chin paitlang sino. Hinkhe bo cake nanai sadi, bo cake nanai. Omo nanai chocolate gana. Hinkhe bo cake se hamjak. Sinai nini years? Ha? Eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Nwng 8 years wngkha. Wa, siklang class o. Oh my God. Bai sengkar achai tongkha ta ro. Dada, oh my God. Sengkar achai tongkha ta ro. Naila. Hinkhe cake rok pai paikha. Abo hinkhe direct suja thangsinai. Hinkhe chwrai bo gas rok wngwi tongkha. Bo tini phung aimani latrine bo thangya. Hinkhe chamani bo. Mane, haino agini bwtani manwi chakha bwla, abagwi gas wngwi tongkha bo sajagwi. Hinkhe Tabuk hinkhe chwng sok paikha. Aya. Nini nogo sok paikha. Bo ting kharam na nangkha. Ha? Aram da nangkha. Bohok do sama hamkha. Eko Michael suru de, Michael no. Suri ro bai ta, suru bai ri rok. Bo bini nogo phaimani lahari, eko mami bai tas tongliya. Sala, mami nogo thangphuru simi, mami no hamjago. Da ko. Hinkhe bohok saya tongkha po bo tabuk. Sarigo bo norok bai taisa malai phinai ta na, he da? Bini cake ayang lama hakchal tuma bai kok haksa kwkam mukak wngkha ta. Birthday boy raya swkang no. Hachiku baba no. Hingke tabuk khe se dai ma rwsini amo. O chocolate chana bagwi se amo na de. Bini 7 years ko amo se 8 years ni sai. Bini nana songo hobai mani. Hingke obo khe chwng bai dulai mani. Iko bo nwng di. Bini amo nwng di amo. Ni bwsla nwng mani nimbu pani. Test khai nai khe ani nwng swkang. Thogu thogu Sprite bahai hin sao. Bo botol ni mama hanla. Olo khe no se nwng liya ba. No se nwng liya. Bukung ro nang bai khe. Khatang liya dene ano. Ha? Hingke norok swngmani o chwrai sabo iko buma iko. Buman gana ta khe khatang jaga aswk tongkha ta nogo tongphuru khatang ya. Khobor haisela. Hingke amo khe chanani bagwi chwng tu phaimani, bini amani bagwi se chwngno pairwo, bini rang swk khe lachiya. Paijai hinde. Amo se ang burger chama se, "Ara amani bagwi khe tamo?" Hinwi swngtiro. Pepsi ni tissue paper. Tissue paper. Wngkha bukhuk hugai de, nini bukhuk nangjak. Chadi. Ekta mano. Tamno tissue paper da. Sido. Chagadi, chagadi. Chwng swkang se KFC bo chakha. Khumulwng ni nahari bo chakha. Hingke tini bo taisa mas mas chao kha. Eko KFC chaphuru khe bini mai kotor tongo. Tei sidi mai kotor. Nono audience mani swngjak phu. Tini khe borok kwtal. Tini khe borok kwtal. Hello. Hingke tabuk khe chwng chai tongo. Ai Michael chaphai ba. Hai. Kuphur se man laha. Mayonnaise no mo, mayonnaise phano kalam. Bung sa hok dabra. Bai KFC kisa phaltung thangkha. Nwng rwmani da sa. Abo. Manwi rok chabaiwi kisa rest khai tongo. Hingke nwng nogo phai bwtwi ma tongkha sa tini? Ha? Mano kha khatang kasa gadi. Good. Ina man kha khatang kasa. Chinar tongphuru to ang amane khatang ya. Ang sabla ha. Nwng miya ma kwtal bai kok sati chair no se. Omo, oma han chau ma mane mane ang ba bini babai kok sapro. Chwng sejana khangnani hwnwi phailaikha, bo yang sejana tongo hinkhe ba ragwi tongkha, hinkhe yang Michael hinkhe khangnani bagwi ready preparation wng tong naidi. Kani se nahari sejana khangna hwn phaio. Sejana bolai se thas thas wng tongkha la ho, kwlwi kwlwi. Yang khai sejana khochana bagwi phaio. Are bo yakni wa se naithokmani pura line line khe wngo. Hingke sejana bwlai rokbo kaham kaham kwlwi kwlwi wng tongkha nadi. O sejana tabuk muna swnai tongma khele baksa. Hingke naidi sejana kanbaikha. Tabuk hingke khagwi tongmani wngkha wngma. Pankha hingke se taisa thaibo kaki. Hingke naidi ko sini sejana khaklaimani khos khochak bai khotep tongkhui rok. Nahari para phaimale mix tongkho. Oi! Ma, tang dukhu mankha mo. Hingke naidi sejana bwlai bo aswk kwbangma mankha. Sejana bo iko. Ih, ang tos tongkho da jagya. Hemai di, hemai cha. Sejana khano phaima se kolom twi o sino lugut wngwi. Thangka ta khe sejana bag twi jagwi khengo. Thangwi jonglaio nogo. Hingke naidi bo yang bwswk jaga kotorma. Pura khali jaga wng tong. O buphang kanale tei lengkha na chwng aswk jongni sasi lengo hinkhe ba. Tak fan nobar tola kisa asugwi rest khai gana kolom twi o habro bai gana bisingo taisa. Later that same evening. Hinkhe thaichuk mwkhwi chanani bagwi helai buchuk paikha. Hinkhe yang moso bo sogwi nakha. Hinkhe yang khe mamui songnani bagwi sejana khuklai tonglaio kwnwi kwnwi iko. Borok kwnwi khe sejana khuklaio. Ang khe mwkhwi sramo. Hwnkhe tabuk bono chwng hor phano mwkhwi chao basya jat. Bui khe buini swraimung rok nango hinwi sao. Tabuk hwnkhe bono sapulwi nagana moso som phulwi. Horo thaio chanai rok ba tobak sini. Tamo? Horo mwkhwi chanai rok bo tobak ta, norok tobak wng sidi tini. Hwnkhe tokbak kuphur jat. Nokni tobak rok norok. Nong, iko te nongni tokbak kuphur jat. Metrang matrang gwnang se bo. Bo khe takhuk se. Bo khe takhuk se, bini bokol se takhuk hai ni gira. Takhuk se. Kiting kiting hwnda. Naidi omo hinkhe kutu payas songmani pho, tini chwraini birthday hinwi. Jotono kisa kisa masa sinai bini payas songmani. Hinkhe yang khe chanani bagwi sani tongkha tang sini se. Taste khai sai khna gari bwtwi kha. Cha misti kwrwi. Taste khai saiman, sama nango hai kono. Hai khe thoka thoya satang ang chagani. Thoya hwnkhe chaliya. Tuli cha misti. Cha khai. Thwngnan bagwi. Thwngnan bagwi. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Sala. Twiya na thwngnan bagwi. Ang bai pura thik bo kwtwiya. Nwng bahai kaisa sono rwngsa thoksuka ang aswk kwtwi jinis chai miya. A bagwi no kwtwi bisi chai bagwi no bo chini rok kom khe rwkha na pura perfect ani bagwi thoksuka. Khe naidi chini thaichuk mwkhwi ready wngkha. Nong bai diba? Om tisa jam se. Bwtwi khasa. Thik, thik. Moso yo khada? O buino mwkhwi chanda, o horo chanai swngmani khwna hari. Chini rwkha. Ano samung khe. Chamung tasa, hini bos seksa. Ma. Ma bo khika. Abo hinkhe tema cake lanani bagwi ready. Hinkhe bo ri kwtal bo kanjak. Hinkhe bini dada khasarang phaimani bagwi. Abo hinkhe borok phone nai tonglai. Do sukdi, kini khe sukdi. Kini khe sukdi. Sukdi, sukdi niya. Sukdi. Do, do. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sukdi, happy birthday, dear Nahia. Maraya, maraya. Thwiyo obo. Chwng phaio. Cake radi, cake radi. Cake rasi din kha, rasi din. Ini khe rom de, rom de, rom de, radi. Ini khe radi. Kote kisa radi. Tiklai sar di, dada no. Tiklai. Or boro buini bwsang kebeng kebeng tong kha. Na nan de. Mami chaya tabuk, mami chaya. Mama. Mama rwdi, rwdi, mama rwdi. Sar de. Chaya. Aphuno chari thani, aphuno. Aphuno. Sili rwdi mwkhang kisa. Aphuno chari thani kisa aphuno. Cake rok bo rai pai bikha tabuk hinkhe cake bagwi charwgra nakho. Khe naidi sao phaikha. Iko. Iko chini madam song phai bikha. Eko naidi. Tam nung college ni phai. Tam tu khasla. Watermelon haja. Oron bagwi da. Wow. Tukui musi fresh khe phaiti kha.